Meeteilol Waaheithangnau. Meeteilol to English Dictionary, page 46, Yuminachi. Meeteilol is the original mother tongue of Meetei. Meeteilol is the state language of SANAALEIBAK, KANGLEIPAK, Manipur. Ahanbada ngakam Parmeshwarna iramdam SANAALEIBAK, KANGLEIPAK, Manipur amadi Manipurgi mapanda laikraba Meeteilol Meetei me punung sijaba khudingma ikai khumna uchari channel asigi maming Manipur languages features and kaujai channel asida nainajagadaba asi Meeteilol gi Waaheithangnau haibadi Meeteilol gi wahai mathang manau English ta haraga Meeteilol dictionary asigi matangda nainajagadabani nainajagadaba asigi page number 46 si asini adidi mathang hajarake Meeteilol Waaheithangnau Meeteilol to English Dictionary. Samagamog drama thoishwa wahaida kambang. Kambang mingtak noun. Meetei singi yumnak sagai amagi mamingni. Kambangi yek salaigi mamingna angomni. Meetei singi yumnak sagai amagi mamingni. Kambangi yek salaina angomni. Kambang is a yumnak sagai of Meetei. Angom is the yek salai of Kambang. From the Leiba, me matanga tentang hajaramge. Masina northeastern side of India, Indiagi awang nung pok thangba saruga duni sina Manipurni, sina Manipurgi map aduni. Meeteilol is the original mother tongue of Meetei. Meeteilol is also known as Manipuri language. Manipuri language is the state language of Manipur. So Meeteilol is the state language of Manipur, and Meeteilol is the lingua franca language of all the peoples and races community present in Manipur. Sigyang tang hajarongge tangdu laita draba Manipur gi hauji oiba Meetei gi kapna launaba asigumba mayam asigi matangda khatang ningsingjaba ama oina Meetei da external aggressor foreign terrorist militant singna landarak pasidagi Meetei da kapna launaba mayam asina thaling mar asida tentakna why sidang pungduk serongge Manipur Kangleipak na India da pundringai gi mamangda maning tamba leba oina lerami ing kumda lising samapan gi October gi trama gi mamangda. In English, Manipur Kangleipak was sovereign independent country in the world before merger to India on 15 October 1949. Makataba Meeteilol gi Waaheithangnau amu hajarake samaga maudrani thoisuba wahaida kambong mayum mingta noun Meetei singi yumnak sagai amagi mamingni yek salaina luwangni Meetei singi yumnak sagai amagi mamingni yek salaina luwangni Kambong mayum is a yumnak sagai of Meetei. Yek salai of Kambong mayum is luwang. Matang asida haipitang panjan ningbadi Meeteilol gi wahai singasi iba matamda English tasu amuk ithui Meeteilol gi wahai singase masi kari marongina haiba targadi hosiki matamda Facebook Instagram X mayam asina painaba asida Meeteilol gi wahai asi English se ithoku matamda mana iningba mawongda po ida ibagi mong amada lay maramadana Meeteilol gi wahai singasi English maite ithokpa tarbasu akaknaba niyom ama lay haibado khangjanabagi damakta mayamda khangminanabagi damakta ijabani aji makha tarapu aina Meeteilol gi mayek sing asi English se ithokpa matamda karamba mawongda
इथोकदगे हाइबगी लोनचत लोन की मतंगदा तिंतंगना वाफम खरदंग पंजरंगी एस्ट्रिंग नंबर 1 दा कम्बाम कम्बाम हाइबा एस्ट्रिंग नंबर 1 सिदा लेरे कम्बाम हाइबा मतंगदा ए हाइबदी डबल ए जी हापी मसिगी मरमनि हाजरकदबसी इंग्लिश ता इबदा ए हाबलिबा सी कम्बाम दा बाम हाइबा खोन खुजिंग असी असांगबा खोन खुजिंग ओइबगिनी एस्ट्रिंग नंबर 2 दा एस्ट्रिंग नंबर 2 सिलेरे मितै सिंगी हाइबा मतंगदा इनब सिदैदा लुम तपलिबा सिगी मतंगदा हाजरंगे मितै सिंगी हाइबा वाहै असिदा इनबता लुम तपलिबा असि मपु खंगनबा नापु हाइदि इंग्लिश ता हारगा पोसेसिव केस ओइबगिनी मसंगा एस्ट्रिंग नंबर 3 की मतंगदा मु हाजरंगे एस्ट्रिंग नंबर 3 येक सलाइना हाबिगी मतंगसिदनी येक सलाइना हाबि मतंगसिदा येक सलाइना हाय मतंगदा लाई हारिबा खुजिंग असिगी ए गी मथकता मथक अफैलाई हाइदि हाइफेन सिंगी अदुगा ए गी मथकताजु अरुइबगी ए गी मथकतासु मथक हाइफेन लई अम सिंगी मसी मतंगदनी हाजगदबा असि वहाई सबुन असिगी लाई खोन खुजिंग सिगी लाई खोन खुजिंग असि इंग्लिश ता इबदा एल ए अपर horizontal line the hyphen I gi a mathak afaila I the upper line habliba asi asangba khon khujing syllable oibagini aduga sigi matangju panjalongi iroi loiba a gi mathakta mathak afaila lai haibadi upper hyphen singliba asina iroi loiba sina येक सलाइना हाइबसी नॉमिनेटिव केसनी हाइबदी मपु खंगनबा नापु ओइबगिनी अदुना सिदैदा एगी मथकता अफैला ई चिंगिबसिना लोंथोनैबगिनी सिना मपु खंगनबा नापु ओइबगिनी here in the word kambam a is used because English ta ibda when written in English the word kambam is as kambam a is added instead of only single one because in the conclusion bam this is long tone therefore a is added in the case of the string number 2 mitei singi lum is added to the right side of inner because mitei singi is possessive case. Next, in the case of the string number 3, yek salina upper hyphen is added to a because this is long tone. This concluding line is long tone. Then, in the case of the here a upper hyphen is added because yek salina is in a nominative case. String number 4 sida lejari basi sigi matangda amtang hajarake string number 4 sida luangni haibani si wahai sida unapta lum tapiba sigi matangda hajaronge string number 4 sida unap sida yeta lum tapta targi mase rising toni English ta iuga mane pabgi mongdi unap aduga unap ki yeta lum tap targadi mase falling toni mase English ta o ga mane pabgi mongdi unap lum masangda rising tone oina magi example singase am hajarake rising tone oil matamda haidi unapsi yeta lum tap tam matamda tumba thokta bha isingda tumba dissolve in water and rising tone oitargadi unapsi da yeta lum tap targadi
masi khudam jidaida tumba haibidi kaino isingda tumba aduga following ton oina sinaba targadi haibidi unaki yeta lum tappa targadi adi following ton oina sinaba matamdadi tumba haini ana tumba hai targadi magi meaning asidida kaino hai matamda sleep adi English ta sleep haigani maramaduna unapta lum tappa masung taptabase khene. Now let us discuss about the word luang. When lum is not added to the right side of una, this is rising tone, this is equal to u, then the pronunciation is una. But when lum is added to the right side of una, this is falling tone. And this is, in English, it is equal to oo. Then the pronunciation is unap lum. The examples of when lum is not added to the right side of una when used as rising tone, tumba, thokta bhag, dissolved in water. But when lum is added to the right side of una, this is falling tone. Now let us see example. Falling tone, tumba. Tumba in English is slave. From this we know that when lum is added, this is falling tone, the meaning is sleep. But when lum is not added to the right side of una, here, lum is not added to the right side of una, this is rising tone, then the meaning in dissolved in water. So, when you use lum with falling tone, that is lum. When lum is added, or when lum is not added to the right side of una, we must be careful to use this because when lum is not added rising tone, a meaning is given, and when lum is added, another meaning is given. So for this different meaning, we must careful about the uses of the lum at the right side of una. Matang asida ngasigi oinadi Meeteilol Waaheithangnau haibadi Meeteilol wahai mathang manau English targa Meeteilol dictionary sandukchaba loijare. Channel asigi mami Manipur languages features haina kauji channel asibu ahanba yengbu argadi like tawbiu comment kaya pibiro amadi subscribe tawbiu Meeteilol Meetei ase sakhalan bada aikoi khudimakna mateng pangminasi haibira khudimak angkam pramasurna harauna loksin jagani machangi upload tawu matamda aikhoi puna amu unaminasi masigidi matang asida loisinjarage.